Hello, welcome to my YouTube channel, Dipen Singh Vlogs. Non neli kedo lake Belangso Bey arong, nelitum arong mada Behempi. Pini abang ke penong ave ajo abang ke di rosok kethat lo mene alam abang. Rosok kethat kopi ahut si rosok kethat po. Alam abang ke non abang ke di don atum, kene chu bahut chu ipe lo ala kehai lo, habe kehai lo, Longsing Bey alangli si non bahut chu iphan si non abang ke rosok kethat lo. Lapen penap anta bang sumi video ang paklang pon-ik po Karbi aron koson ma lasi nelitum samai nang drik tha. Ni channel along aphanta dei ho. Oh, don atum non abang rosok kethat atum kala handem lo, kurusar lo. Ini abang ya, mudah kan lang lo ya. Pini le thot sitame di don atum. Pini a vlogs abang ke prek-ik piji. Mene kai mata theklong lang, neli live along pini si theklong cheng nang, mene alam abang ke di. Pini abang ke kehai habesar bahut kecho lo pini abang ke lasi. Labangso a vlogs tame cheng-ik lang tha lapen Karbi aron ta si paklang-ik po. Non abang ke la habe han abang di mangsa ne pilo don atum. Rare chim chipidun lo. Lasi nangtum aphan kadokave aphan nangpachinilo. Lasi ilitum Karbi Honghari pu ajutang bubat lapen ke ilitum pirpo habe sar lar khetri munti anta ilitum kechepathe angdeng lapen ke ilitum aman ateng kachepi angdeng. Lasi non pini arni abang ke nang arong pan ilitum ahem akesar alangphan si netum kadokave ta netum la netum abe an alangphan si hok lo. Lasi pini arni.